¿Señor Mundiño Falcao? ¿El mismo? ¿Su nombre es? Tengo por nombre Osorio Pimentel, hermano del difunto doctor Osmundo, el dentista. Claro. Por favor, siéntese. Vine lo más aprisa que pude. En nombre de mi familia quiero agradecer que usted avisara del fallecimiento de mi hermano. Osmundo era un buen amigo. Lamento profundamente todo lo que sucedió. La muerte de mi hermano fue una sorpresa para la familia. Mi padre está en cama hasta hoy. Yo intenté ayudar a Osmundo a huir con doña Ciñaciña. Infelizmente no hubo tiempo. Mi hermano me escribía siempre. Hablaba mucho de usted. Por eso me tomo la libertad de pedir su ayuda. Claro, lo que quiera. Yo quiero justicia. Quiero poner a ese coronel jesuino en la cárcel. Puede contar conmigo. Fue un asesinato. Bueno, ¿usted está hospedado dónde? En el hotel. Debo insistir que se quede hospedado aquí en mi casa el tiempo que fuera necesario. La investigación contra el coronel está parada, pero mañana le damos un puntapié. Ay, tan libre, tan espontánea y metida en aquella ropa. Parecía un uniforme de prisión. ¿Será que el casamiento es eso? ¿Una prisión? Y tú lo dices. ¿Te comprometerás o no? Tú sabes que me gusta Mundiño Falcao. Estoy comprometida con Juvenal, pero es solo para ganar tiempo. Tarde o temprano tendrás que enfrentar a tu abuelo. No sé cómo hacer eso. Si él ya dijo que me entierra viva, en un convento. Y tú, vi que te incomodaste cuando tu madre habló de compromiso. Oye, Jerusa, debo confesarme. Ven acá. Ven. Guardas el secreto, ¿eh? Rómulo es casado. ¿Eres novia de un hombre casado? ¿Estás demente? Shh, habla bajo, nadie puede saber. Pero fue él mismo quien me contó todo. Eso prueba que es hombre de carácter. ¿Pero cómo se comprometerá si ya está casado? Ay, no sé. Pero Rómulo encontrará una solución. ¿Te gusta tanto ese hombre, Ay, Rómulo es un hombre con coraje. Me ama sobre cualquier límite. Todo lo que siempre soñé. Él tuvo un mal matrimonio, ¿sabes, no? La mujer de él es enferma mental. Él merece una segunda oportunidad. Tendrás que ser fuerte, Malvina. Y tú también, Jerusa. Pero el amor que sientes por el señor Mundiño y lo que yo siento por Rómulo ha de darnos fuerza. El profesor está muy extraño, ¿no, Jerusa? Vive ahora todo demacrado. Creo que debe tener algún secreto. Ay, ¿pero qué secreto puede ser? Solo puede ser una mujer. Imposible, el profesor está enamorado de mí. Malvina, si estás segura de que el profesor continúa enamorado de ti, ¿por qué rompiste con él? No quiero nada con el profesor. Mira, encontré el hombre de mi vida. Acuda me leva embora. Quero um marido pra amar. Não quero pra respeitar. Quem seja ele que importa. Moço pobre ou moço rico. Te echaba de menos. Me necesitaba ausentar para hacer las mediciones del puerto. Estuve todo el tiempo dentro del mar. ¡Qué bueno! Pero estoy triste también. ¿Pero triste por qué? Cuanto más deprisa terminas el trabajo, más deprisa llega la hora de partir. Cuando yo parta, no partiré solo. Tú vas conmigo, Malvina. Porque tú para mí eres mi vida. Moço pobre ou moço rico, bonito, feio, me leva embora daqui.
Osorio, permítame un instante. escrava não quero ser. Acudam e levem embora. Jerusa, No deberíamos hablar así en público. es que me urge mucho hablar. Más tarde en la calle de la playa. ¿Puede ser? Sí puedo. Yo voy. Claro. Jesús, María y José. Jerusa está comprometida con Juvenal y está platicando con Mundiño Falcao. El coronel Ramiro debe saber esto y ahora. Gabriela!